Kenya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse ya morokero omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye yo menya tengalero una bale mangaye omwana wenguko gatebi omwana wembe bangaye no menya tengabaito tunde baba ngaye tenga kelito ke moiwe Omoncho murigereri bono asenchiri abenetika kwaliga nda sentunde yega tokwana mangato imanya mange buno botambo murobiri asembeo omurobiri manya kante bana Ching'Igekero chyomugusi yega no tokoligere chimbwa amone chinsoni na kyomugusi ya mete gatie bintu binde aigaso mukubyo yego omoncho murigereri ya gotoko chigo kwanera chinchera mukubyo tantu waligereti igoro mugusi arigo ikia mangana arigo ikia osara ukwana umugusi yonde aso mukubyo yega ndena abagakaga bago chigotumanya na kia mangana ya arigo ikera umugusi yonde ndo kwante ko channels leto cyo kwane ya mods ejinta ete abagaka barega batumanyina modes of communication asomuntu bweke gusi ebimbinto kiebe taranda tambe atenogo ye taranda tambe na kiokoro kurenda na rokoro riri tukuri yale no mwalimu obino nyambane isabo ke nyambano genchabe genchabo nyamaiko bunde ogetusi toturweta ari boronyi tutarachi boronyi nyamagetwari tugasemera boronyi asinge yamatagaru omuguche kwabeka na kwabo oguche no muguche omosoroko kurwense mande ntobwato mugakonde na kiokoro komugaka nchengoro kumatoke ondari bugetio machoko mocha njino kyo ni yonjeri ko rubenjoria mukomba montorire ngoge montorire ngoge tago chaminta kuna megesa kwa nyuma achina gesa kwa gosiria nche seiton kenyuru kenyerere cyabo machoge igondo mukione umoncho murigere boni ncho munyakoni tiganja kerega nijo tiganja kera utigambwa terabu irtinyara gosangana ko kwana mange nto kwana tigo chinchera omugusi arigo etena gwikia mangana modes and channels so kwana channels leo to bata modes of communication yani enjerende ke motarambeka buyaga channels ngakike sungu eke gusitwa bege chinchera modes ngakike gusitwa bege manyererio abatu abege ebi manyereri gose chingencho neki bimanyererio mod ere engencho enchereria kero kwanyerora enchereria ya yaba nero bono tukuruka mod timba tuse kwanyiburi eye nenchera channel kwanyerori lakini encheraria yacha yabemo mod toire genteke bono mod nenchera elia yeke manyeli kiri kwarora yabie ego gotebia elindo manye osoigwe oigwe naendo iranirie elinda oigwe omanye gosomanye oigwe gosomanye ekero kwa igure nabokumanya eye masemu mwaka matoke gati ye manyero bia rengo asomo gusi asobwerri bwa mangana nakumanya mbire bie yotate abo muntu una a mode of communication omuntu otumwa ogenda oikerio muntu ndamangana amaya gusamabe oyo ase kenyamero tore komoroke messenger the messenger omuntu oyo otumwa oira mangana amaya gusamabe igaira mangana ya kulingana n'ori omutuma oyo the sender mangana ya orengana kobwate kanana wano omuntu oyo omutuma mangana ya ira amangana aliamwa nara kuira asa kuyeira ayeikie elinde elio lyaira mangana alia ayeigwe ayakorere buna mutuma naenda amanye atumwa yamanye amanyiwe
ayamanye ayakorere bunare gukorerwa gusiaye igwe igo muntu nekemanyerere kemo kiarenge ase nchire yamuyo goikia mang'ana soboerani ndaburi na riri twagamba twaerera iguru ya mang'ana aya tukagayana ntwakwanite iguru y'umuriro tugakwana iguru yake umuriro ne ryoki twagana yekere ekiere ase kimuri igo ndateba buna umuriro ne ryoki ne mod ya n'inkinjo y'ebimanyirerio ndagose gusa turagosa mugaka matoke turagose ase eng'encho omorero oyo nerioki erioki riria ekeria utwa enchera rikoba rigotara ekeria utwa nere go communicate nere gogotebia egento otakeire okomanya gose akworokia ekimanyirerio kia egento kiabeire lakini omaete omogaka abagaka buna murega abagaka ekero toriga nabe konyarekana omonto auta omorero bono iga ndasa gouta omorero ga erioki nabo rikogenda gochigoro rioka bas tani inche naritebiri genda bo nabo rikogenda gochumbo ino tani inche naritebia ekera abantu bakarare barigeretie erioki riri bago interplay yani bamanya ng'a erioki riri atebire iga nakimono rioki riare gokwa yatebi enchera rigosoka gochigoro kati ebimanyerero bia erioki mbire kwana kogenda mugondo ase omonto aremire obongire atagete kubeka obocha bori ase endobe abosambe orora ng'aki rioki riendobe rikorekana erioki riendobe rikoba rimwamu na nerigocha rinyinge erioki omonto abegete amasaku y'ebituma agasamba igo rigosoka rinyerere rirabu ekibono dia communicate how can we say this yakinda okebekere kebikiororo umorero okorwa ase enyomba y'obonyansi outere chinko gogosokera amagachi negesuri iguru erioki rigosoka ari rioki rike ndirikoba rioki nyinge rioki rirabe rinyinge na kere nyomba erioka yayire rorikobe rioki rinyinge rimwamu nabo kumanya no tori kumanya nabo koranga nyumba yayira asigete wona nchire nde nakyo mugushya rutumekerio keri inki mono mona are gotebya abantu erioki nabo rikorokia ase twaigera twamenya enchira rigosoka nabo rikorokia nantu bwato morembe ase twakoraki ase twaigama nonyugwete erioki naye kerogo chase bagisangyo bautete omorero na bakumanya asukuru enchera ora aitega erioki rikoreki ikobwarenge akarumwarenge ase ekebute kia maragoba mugosambe bituma amagenga ari gakona kuyia erioki eri dikona gwaka boire riko kubwatia yoyomo ngoteba rira ase gwakabe iri ekyo kiria kubwatiga engakiri kino kubwatia boire kona goseri aya ne rioki eri twateba ng'a rioki eri igo rikwara kinga abantu mbarasa bamenyete abantu abanko basore ndagira abantu ano bamenyete asa obogimambore igaiga I want to go deeper. There was a lot of philosophy. Nda tukwaneke usio bino. Deeper igo nataka na onyibugo chime. Tumiyeke usimo. Eke na kitoko kwa lakini nitageta abantu buna ebaigu. Deeper means apart from yani otatiga ebimanyeri ebire igoro. Egente na bane rioki ekero mogaka badena na kiya rioki ria kubwatiga. Nakiya rioki ria kubwatiga. Ngakiya rioki ria kubwatiga. Yote wetu etanirie enjera tware korekana ga tuikara constituency lakini ya rioki ria koreki ria kubwatiri. Igege ntunkiro igiki kimanyina. Is it an imagery? It is an imagery. It is a show of something spiritual. You know, ekibono kiachire beyond our normal understanding. Kiachire spiritual. Ekiaro onye riekiri gotara ria kubwati. Tari onde bwensi orara ne riokiri akoriki. Ria kubwati. Goiko monto very keen arore.
erioki rindi abwati nyare naende oyo reki namanyete the role of spirits na gutumia erioki rikoreki rikobwati. I don't know if you are getting into onyigwe. Igo erioki was not just a signature of fire and watch, but it was a signature of our life and style. Life and style. Yani ninchira tomenyete na behavior. Chimbu chieito nchire captured spiritually aserioki. Igembu ya engi ya gosembe na bego soka korwa aserioki. Kibona kigwetere kemanyerero. Am I right to atabanga erioki erine it's an imagery. Yes. Ya painted na ende bicha yende. Yes. Korwa aserioki kucha kubwati omuntu bwie koyomo asa abantu abange. It is painting a different picture. Perspective. Bono abantu abekera bamenyete gas bamenyete bauta babekeriuki. Twate bango bamenye omboroge kwera omuriro uko bororo abantu bamenyira saya. Obo bomuntu kugendera ndagera nkorosi gwere baria. Igo. Abantu abagas bamenyete nkwererani barengo sabana baro umuriro. Igo. No tatwara kenda asumugusiga okorosi ndagera kwa utamuhawo. Oikori kende igonga nebisio kona kurangeria gocha buo erine ryo kari koboka bosa na kya gusiba teberete nga muminchorimi tanga na musaraibu kwa hivyo mangana akazunya kurigiri ibintu kwa hivyo na agantaga sininda bokabwate ebintu binene egurube yebintu enene enetu ekero tokurigira nseme yugo kati ebintu binde umuntu utumirwe okorere ki erioki eri no muriro naende chinchira chinde cyari gutume kuga modes of communication asomo gusi umuntu tigato tokebeke buya egekyo omuntu otwabege to omuntu koba a mode of communication omuntu oyo mune erioki twatebete omuntu oyo nero gutumwa twateba nero be messenger talibo omuntu oyo gutumwa nabagutumwa aire amangana amaya kusamba tigan komentera soko komento umuntu oyo gutumwa twango esigani ngoje toro atumwa omuntu oyo gutumwa igabo goretia amangana aigwa noyo mutuma amaya kusamba be bono omuntu oyo uri gutumwa abarenga abanta bare ao una bantu bwato monte esigani gutumwa egenda omukigete asomo mumuraro riro moiseke asago chikuri boko aira mangana asomo chiuria oyo nesigani oyo no utumwa are you getting it? Yes dero ira mangana ya no muntu ogenda okoba ochikumanya mangana asa abantu bakarikurwana aretera abantu bande yakobenda oti ine ndoti ntugwana ine ndoti no muntu oragi omuntu ogenda asa abantu bande ochikumanya ngaki abantu aba bangete kintu bategete gokora korota ogenda ochikumanya abantu abande igwo bino ogenda ochikumanya abantu aba bande batabwati bwamate buya na bamwabo inki batagete gokora orota oreta amangana muna nabaigwereire abantu babangetega esegi babangete igego chaka chinseji igego chaka baje kubebera siri baretera amangana aria abisire n'abantu ali bande obobisi aya totebe naendo omuntu onde ugotumwa omuntu oyo tumwa no omuntu oyo yomo nabago agwaka engoma ebwate endumo erindete bya abantu bande igoro yegento kiabeire igo bono ne endumu omuntu oyo otumie engoma oretire endumo yagwase engoma yatebiri abantu egento kiakoreki kiabeire obino nakyoreraniri endume yebono nero yabona nero endumo ne medium yende ne medium ikera umusacha kiaruma ekenyoruki giategereire giatebanirina inki onsoti arumera mwego banona aruma ojire
okuno kuruma ine ndumo ochire enda ale kuruma limo amagana yo karaki aera are very communicated to everybody within the community. Endumo eyuane chinchiro mugusiara gutumeka sencherende konyara gukwana atari gochere byake ni person tari twatebe tenga okukwana tari okobo gukwana okoerani na komanyirirania asenoko nebi manyererio na bibia bwate enchira yokomanyaye tomo example kirioki twate ne rioki nikimanyereri tari lakini enchira ligo pf na lina liokomanyana information kiyakora yakwa yera liaba bara liaba abegamure komo obuya wechinginchi cyo mugusiara gutumeka mburo byobo ubwansu butanga nimbo nankomanya kwari kigenderete kiumbukende ubwansu bwa kabere no komanyanga abantu abaigasi bamenyete nebintu biri bibetana ine byonsi nkomanyirani bire na hindi byatebererani mwanginyo irie gento ntaite ko bainyori ogotera nkore ko gotera sana nabagusi nogotera uko nukumanyite kebwe kyakura manganzi yako manganze yakore yakurire manganzi bona bakare gotenda ekebungi yakura ikeu tutaracha yabona enchira nere abagaka kiba ikaransire eriogirie chingiti chiro sana netugo chiare ko batebi na gento giasare kirase gito that is communication ogotero ko igo kogocha as a lamentation asabagaka basinyetu ko interpret ekemanyererio kiacha korwase eriogi yechi liebibwe nechisese nechinyang'au vikarumansana vigateba na ubi vyaigure gento gete gegokora ki kegocha for Southern Sudan enyangweso eyo nero ubonyo yachire asekare chiane etugo obe chingiti chiro sana chikomanye denja umuntu atarakora atarama baka no ali chinyoni chinyoni tigasingerera chigaitanana chikagenda ebibwe bikarumanse bibwatana nechise chisese abagaka abo bakari ekenyenga kyabo mbanyori tugo interpret what it is saying igo ekemanyereri kikabaeta kiabaeta no maite kiabete abagaka bachiete koboka bakachikorigereri orogongo bakanyora nkongo kende ngekore tiki kende ngeyo ngi kiaba chingige chacha butuko chiari endagera yonse chiagwera ebintu byonse mambi kibaboka mbirero barena kinabwata maembane ngayache kinabwata obori bwane ngayibwacha akagaka kainyuire kai riba ikaranse temarogoba naribona ko batene ube mwenyorete bibwembiarete bono nkoboriare naende aboletiga umaite njira toko gotera no mbono lakini mogako ya aboletiga ube kebwegi akure manganzi emanganse kebwegi akura ekebwegi akure manganse emanganse baba matengere nyangweso mahemba baba matogoro aiboli amatogoro mahemba baba mahemba baba matogoro amatogoro amatogoro baba tengere nyangweso oboli bwa babi keande
Ekeande baba obolibwa baba ekeande ekeande baba omotengere nyangweso yacha yabulia nyangweso yacha enyangweso yacha yabulia baba omotengere nyangweso ebimanyererio from animals that were supposed to be taken seriously. Bono umugako oyo nkolera ali ikeneke yani urerire kusema no toro kibunale olamenti na kuareriro obino nga we did not interpret this communication. ebibumbi yakwanete na when you lack communication ekero komisie kemanyererio kyoko kangana na bigera gusalika kusi igasalika encarega kora Egasoa. abantu bagacandika umugako oyo mbirerali bono naki twateberanga enchira nere ebimanyererio bigocha byatebia byasemia omonto ase amenyete nebintu biri amenyete nabyo emete ne chingiti chioro sana negwete na umunyakoni tari kuri nsetwe ngaburi nki umunyakoni atari ere nsetwe obino tuzubore ba nsetwe nene setu nanyoni nere inensetwe rio senja abakonete ninchi manya bya nkai yabakonyete na munyakoni ta kuri nsetwe no sweat ano sweto boge lakini ntoto bolia abanyakoni nche mure baka abanyakoni irengo geta aje minta kuna gesa kwanyu mache na gesa gusiria ntoto bolia abaka abanyakoni igo twakorire ebimanyererio ebi twarakatebo bino twabikorire byose nebingi yarenge bike ebi mbiri twanyura ntwatebo mu nebingi ntwatebo endumo ntwatebo umuriro nerioki umuntu ngo tumware no maite na enchera risasi ryareko erioba ryareko kuboka na kugenda mwingi kio mogusiari rigerere tiga nabako batebina ikigocha that is a way of communication ine enchera ari kumanyana abayibimbare origereri nabako nyara musuko enchera omotienyore esakete tiga kegesieri getigekaba tima tuko segente kimanya gukirige omogusinko rigeri ngo bitena ndoti ngaimore abayibi bagocha kurwera asegete bache kubacho bachombecheito yenda korwari asenge encharigereria omotienyi nenchera okarate ki ore mumanyete ba mwanchu muligereri bono omugusina akarije pako omotienyi bunore bunoboka bunorara rina nakaigo no mukubi nyongo wetetega oeto mukubi nyongo no mukubi nyongo ne chombe cheibirwe kaya mukubi nyongo kore gweta mano kara rieta omugusinkia erenipo anyerukirete omukubi enyongo ninki no konye kubya ninki agara mukubi nyongo ore gweta mano bura yari gotwa akubi enyongo omukubi nyongo kubia enyongo ende mono ore gweta kembura ingete na lyo gweta to gweta bosa na mbura ngengi nyetia mukubi nyongo omukubi nyongo kawerabu nene nchira yemo umuzi ara konyora amang'ana watebanga omotienyi watebanga ake watebanga omotienyi nabo orenge kemanyererio omuzi areko manya omweri areko manya nagosoma igoro y'ebintu bigendererete bana nekero omugusi aratebanga mwana otokomochi oyo tokire omorerio oganiribwa atebanga rio banderere na njenkorere rio banderere na njenkorere yari kubugori igwa kyo mwana atoka omochi oyo nyina ari kubugori mambya
ogenda ase erioba rikorwa korwa obwate omwana oria na robere rwaye omanya komita mabere ogokwanera erioba yoba nderere buna gwacha buna riakia nderere kona inche korerere meaning na believe there is powers in chingurunchi yarenga ase erioba ekiara erioba riaorokire oborabu bwacha nonya implants chigokina nonya ebinari bigokina yani environment yakobengi yabantu there is life, so there is something about the sun that has got life in it. No mwana oyo needs the life. Okay. Igo tokibeke buna erioba na mod na risase. Erioba risase is a mode of communication. Musi ale gotumia ale kurigereria. Omanya go communicate ne? Osoma. Erinde omanya. Ora. Igo. The future. Na bintu binde biribi ale gotokange erindo me goteba ngabono ekege gotkobayiga leke engenchaene bwa matobo obu ale kogera omuntu oyo age erinde erio ateba nga dio bandere na inkorera watera bubono omwako bino that's association of environment kini kugwana ke gusio bino igonkobeka igo nayo association of environment and us obo menyi bwito na chinjira okomenya nebintu tomenyete na birobyo n'obwansu bwokoba friendly yani kubo twaro bosani nebintu tomenyete nebintu bitoyena tichoro sana na biba emete yani ebintu bitoyetana ine komenya na birobyo boronge na n'obugima bwa burabe watera obono ebintu ebi byonse omoncho omurigeri bono tata kondo mutumo komoke kubwatekana nebiro byatumyo kirega ginkwera sentunde ya kabere ndobwata mange togo chugukwanira keto we somya enchero mugusi are konyara kumanya egento gyakorekanire asigete ensemerio oboerania nabo igo okomanya ngikendrete ngikiabere omugusi nabo echinchira are gotumeka sentunde ya kabere tukwera tosanga mange naende twesemia mange buna botamanya kubwate nkwana kubwate kubuli konde wensi nabo gusanga mona intwe asena mbeje weta se screen ya ogabo otutomere SMS yao tunyara gusanga mona toska kendra gotengera Ndizi TV. Omwana bwembe bakatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye eyo menyete ngalero unabale mangaye omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwekere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakire nikirundekerene nagokurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na boko tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite koda ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomo chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing guse kubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita
mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo yera se nyumba ya old sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ine nubwatu muchando bwa maiso gose numanyetundu bwatu muchando bunoyo enya gitari ya KCI Hospital nige kurubo garali bwensi bukurwa ya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwate kanana barubu gutwara kimashini chikerero echukobara enyomba yogo koleru kubara wose theater yekerero boigo abanyegitari bubwate nigo bubwatu bumanyi boigo mono ngokora bali laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibiro bya maiso neria ya mariogo babwate asabruiri bakobera na kurwarigwa na boigo bali bakurwarigwa na kugenda chinka cyabo nkwegeria barabanyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bali medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madson nechinde chinyinge batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oboroso ya Kisi Primary angena ku C Stadium nabuku bakirisimi ase namba enoti isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano n'isatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano n'isatu enoti eye mu marakabere kianda isato KCI Hospital macho bora maisha bora. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi omonchu muligereri bono nande ase ntunde nde ya kabere kato sanga mange na gukwana mange igoro buno mugusi amete anenchera yoboerania bwa mangana na kiare gokumanya na kiare kumanyigwa egento kiabera asegete kiakorekane nande ngoyo ri gotomwa aina nda mange to kuligeria ase ntunde ya kabere ekero nabagaka igo mugaka matoke nabo no mugaka obino nyamba no muguche ito gocho kwanda bono igoro yebitango osebira akorekane birere omugusi chinge chiria bwa chyokoira mangana nchikerana ebitango ebimbire bye bana tuje kuligereria ebitango omugako bino nyamba no mugaka matoka ebitango nebitangero byare kogera mugusita nyora obino bato bitangero bose nebitango ebitangero yayo bino nebitango biri kogera omuntu lakini nari tamanyege ntogeta kugotangera negetango ebitango biri byare kogera amangana wabwate taikira nte munabono monyerero obino egento obino akomonyerere amangana ari natebyo bino obino agatebya mangao igo obino taigweti egento keri gwata keri koigwa igo abeire egetango no obino egetango taigweti taigweti egento keri namatebi nero egetango tari egetangiro obino negetango ana bro abeire bone egetango tokugwana egetango tebe bitangiro bitango tokugwana egetango kibi ekemo nekero omonto atari konyara kubeka amang'ana aria ateriwa burunge buna ari buna bonekero omonto agotutura gose aboso turangate pakebe egetango kero omonto oyo agotutura negetango ekero omonto oyo agocha koira chingaki chintambe gokoeresa egento keria arese tu erinde oche koigwa oire ngaki omuntu oyo gotutura akoire ngaki gocha gotebi amang'ana aya gwatakirgo kochikonyora lakini abantu ambarengo rende mbarengo nani omuntu oreri mama takoigwa mang'ana ari gwakwana akobera omuntu onde naindi banta bati bagatomiru gekera mba gocha koira mang'ana aya nekero omuntu ori kwa mang'ana aya anya kobe inamba iberende kero kwa omuntu oyo amang'ana akobe aikenchera ebe tutaranda turarigera ribonse gutirimboka turachakira ngo umuntu oyo masoyo irare itore
Ntobato omonto ogotutura. Tare gotumu. Omonto ogotutura tari gotumwa egekogera gokumutuma amang'ana aye kwamwa tari koyaikia gosa gochokera chinga chintambe koikeria omonto ori kwamo kwamutuma. Igo bono gwatangire okoererania kwa amang'ana na okomanya. Igenjire ndo mugusiga ndare kokoronya omonto kagotutura tare gotuma. Tare kumutuma. Ono nyene ko are koborokania omochi. Tari banto bonsi are gotumia ng'a bono omochi onkoroba na nyarebe akoroba. Monto otura tare koroba omonto. Abantu mbare batare kuganirigwa. Koroba ringi. Nabe yara kubwatikana ng'abantu abachora. Tari monto tari rasima ng'ayara koba naye ng'onye murumi no kwanga naye bono okogendo. Igo bakorigio omonto babwate na ebimanyere byo bakorigio ng'aki. Oyo naise. Ase omochi oyo. Monto ki oragorore omochi oyo burunge arete gesa. Teori aranje. Ingo muswati yaragorore gesa kwaroba. Aroba omochi oyo. Warari. Igene bitango byari kurigerwa. Igo nabarbo mbamaito omonto ogocha kotomwa aiki amang'ana aya. Nyomba kiago chigoswa. Ng'akia koyaiki. Igie bitango. Ebitango. Omwekogende getango kende nekero omonto akweba. Omonto akomateria ebinto kurwa oikari bwegire. Oikanjera muna bono mwana rora atome matebi ng'a gende duka onye karo gwakinete. Gwagatebe ng'a gwatome echumbi gate sukari. Totere kurwa paketuka. Echumbi. Ochimatherio koche. Natwerera matense. Gotara oikanjera okonyora abagisangio bagosaba kiari bamo gwaka omopira egento keri gwatomu kware gotera kwebire. Gogoiketuka nkigochikoreta. Wasinyu. Toma tingi gwatomu. Toma tingi tango. Neki mwana okara wantu buna abona. Yagana mbarengo. Obino orate. No, there were mild sentences chiari koba pass luna koti endeansi. Ebintu ebya byagayanwa. Byarosigu byabaguru. Getango kende. Nekero omonto oyo gwatoma aikanchera embura ya mutwera gose embura yatwera omoriro ori mwabegete orimi eriokiriri naende orimi omoriro bono yabere getangara abantu mbari gochikonyora riokiriri omonto osirioki ng'ogokwanera omonto otomosi nirioki bono totebe eriokieri yarenge gwoka omoriro oyo embura yature bono ese yaonchokire omoncho gokwera bono rirebe ryaonchoka yarimirie omoriro kari arimi omoriro oyo bwate erioki riare gotira bantu mbari gochikora gento kiagenderete igo bono rionchoka riabere getango Kotoma mwarengo omonto aikenchera amachaire omonto. Mwatomire omonto aira amang'ana asegete oikire ose ngotambuka arenga asegete ogwose ndoche. It's communication lakini ndende but njarenga likely muna omonto ngochara koiruna amache kara gotomwa those could be their occasions mogendi. Onye monto ile tuna mache those could be very rare occasions. Kara monto atome tu akairwa na mache. Lakini rende kana tare kimang'ana ari mwatagete bona ise koirwa na mache ababa atomete omonto oyo nabamba mayete kurwa gokiasegete yekoire jisa ching'ana iga nabona ande bagotuma omonto onde orenda otinere amanyoke motu aire amang'ana aya ari asare koira abarete mang'ana oyo naigete osteigete obin mbitango kinande byakogera amang'ana taikera nebune bwenerete asomugusi buna bona riri twateba igoro yebi ogotamanya chinyencho chiria amang'ana aya kugoikera ekero utamanya tienchera amang'ana akugoikera nabo ranyo eyabire getango for you to interpret nabo ige kyoko ndigiri egetange gitinda kubwa ogotamanya inga ekere isi yabugire iga inki yante Una ibo biri byabugete neje bintu bine ogotamanya lack of knowledge igo knowledge iriero yokomanya na amang'ana aya obwenete konyetwara utanyetwarire to komanya negetango kende nekero kwae wa mang'ana okwirira omonto kwabutura amang'ana aya ose kwamenta yes under communication or over communication kero kwatomwa otebi omonto egento abantu bari mwagatumire bakoroba batebe egento kiao kero kwatomire omonto kwamoira amang'ana aria gochigoteba arusia amang'ana osamenta amang'ana yekoba egento ekeng'ao
tiri chikoba mangana ari kwamwa aliaegwa aganiri oira mangana mangao arira mangana mangao onyonya rusia chenchirie ngencho ya mangana ali chikoba akangana kamwa komenta akago chenchirie ngencho yeringana no korusia kamo naenda ago chenchirie ngencho ibwenete omutumu oyo oikia akangana kari muna kari munyarekana yarenge engoma yenkobugu yarenge lakini teyo tai bantu bonse bagotwara chingoma inja arenge getango yo omugusi gotamanya ebintu bindi kosenkiro omuntu wata engoma ebitango ase engoma tibikobo gotatwara no gotamanya ko bugia engoma ingaki yabuga no gotamanya go interpret ngomanyana ekero yabuga igo ninki kegendere abana bangi bari kumanya engoma nabe kubuga lakini mbamanya nki yabugera ntwabwate chinchira ao engoma ekubuga yatebia abantu bune kekyabaga ere riye buna eyamo yabuna eriye onye ndinabwate engoma mbugi tekibo yani takonyara gukweresa no munu ge kubuga yani ekero monta kubugi bono mune egetureri ekikirege kubuga engoma egetureri kyogotera kyobuya nekihao negetureri kyogotera kichombe chiranire nekihao negetureri kyo okabantu bakuinyoria no muntu nakwete nekihao wona senchireyo abantu mbare bare koira amang'ana naende ngo bare ko chindoti iki nguchiare kwa ngore koira amang'ana ngare kwa akira chindo tochagire chindoti endoti oyale kogenda yasamisa amang'ana bune nchoke enting'ana kayasamisa amang'ana ari kurwase abantu aba bangite gocha koreta obobe yaretera abantu aba bamuhabo abantu aba batebigwa ng'a besiegi nechebe ritukugete yani ba interpret amang'ana ari chindo chakora chiareta bona ekero batebigwe na babo bebanga kurwa bama kurwa batebana kina baro bagocha kugenda esegi eyi toche esigani muno muntu kabiri esigani igatumwa kurwa ase abumuri okunyoma nero omutuma ogenda ase omochi ase omomuro yate chikori oboko ogenda umanya omoise koyo mbinto kiagokora biri ebiya chinse ngagotoka ngaya gochimugondo ngaya gochibwe chinko ngakiara atoke bwangu eliagocha kuoyigwa ngaiba gocha komonyora ndie ndagere gocha kuirwa abantu bomochioyo mbinto kibiri ebibe bagokora bitatakiri bitari gutakirwa kara tari binto byonse byala kobe byakera omonto esikani agocha chikorora na bakora paka biri ebibe utatatarore erinde erio naroira ni amang'ana aya gocha ase omonyomi nero ona kotegerera amang'ana aya ona konyabusa erinde erio ona konyarengereria arenga musubati ona mugwene ostaka mugwenera ntwateba na ekeros no muntu akura omugaka obino tari kiro omonto ogotomwa nano maete asinja arenge obwoba buri bw'omuntu kure omaete bantu mbali goku igo agukara omonto ari gukwoyo masigesakwa kero omonto omanya otebi naende iti could take long yani omonto ndogocha gukwa omonto ndogocha enchira abantu bamenyete igo bono igo kwakone n'abagaka onye to interpretative yogo kumonto orwe message monto ari kuri agere chindagera chinde kwanyoro kuri ogirekire abakungu ikabakure ebari yego chiyaba kubona ina ekeraku nabarakwe kumbe takwete abaragireke obuna tari okukumbeta kwete nabaragire kumbeta that's what I wanted you to say omonto ogirekire lakini aso mokungu omonto yo akora obira ara kumbeta kwete aso mokungu omonto yo akora aso mokungu okure omonto yo nani obina abintu yatabaga omonto yo aso mokungu okure aso mokungu omonto nakwa nakwa lakini asa musacha omonto tara kumbe okure
kula kile tarako. Bona baka bantu gocha bacha koro takose bamanye gose nakwa ostakweti bagocha kurutendu mu buna maene mukuri buna ate bokule na maene okule kendero bino turakura maizina tukaresa umoncho muligeri bono ase enchirenga bunekero tokonya gusangamo naye kunya wesomya mangana kwemanya mange inyoraga no tokonya kuligeri ne kibintu byarenge ensemeri yoboereri bwa mangana somo gusina kyara gukora ibintu byaye nakubwatako nakumanyani buno mugako binaga onte biga na tokonya kuligeri asobwagare kero no mugaka matoke uyo gutumanya mange igoro yoboerani bwarenga somo gusi tokumanyiri ibitangombire byara kogera amangana taikabuna abwenerete omugusita amanya ingikendera tasegete gati yabo tokwanererire ogoncho kwerire mururi ma ryokirindi gokora una yabwente gokora esigani yatumwa yana yarwanigwa amangana ebintu bitango ao byale kogera ebyo simbi yarenga somo gusi matukarero siminchi acha matukarero technology yachire technology na kibara tokuru ebono yairire obo manyobo ye ebono yairire bintu byarenga kare bone gombi byasirire bintu byasirire amangana honchoki na bintu byonchoki bintu byonchokana chake tiyakare turigererie iga na bere getango kende akero umusigani uyo agenda ere gagana nenkoringia wikanjira esengencho abantu abanyora bamorora bubi buna nere cyo gusari mu kiyoyo bamurwani nasigani nchiakarwaniwe kuna ene abachinga kicire cyawe korwa urwano karwaniwe abakobu nobobe okobu nobe nabo murasa bucyombe muirani ikiaro bakobu akodire bwakure bwasariki ana makumwarenga abukare obino gochikokorera sengenchi yebiro no mugaka matoke ayonsi naseribwa irimo asiribwa elimo obuya bwekerero mboro no bibwa yemboro aba mabe birero igara magi ubwobuya bwebirero bwakara igotinga chiakara cyange kinga kuwa kinga cyabona bana maskantari ngirinde mna bonda takara to kurigereria asa komenya no koerera ndakumenya ni kwa bantu bakare igo bare kuikanamo banchaine batebani bakwanani rero bantu bari kukwanani Ching'Igekero monta abwate simiane rako na gotonya ande mate na covid to tena ni nyama ya gera ntukwanani nyama igo yacha sabaidi yacha maega aya abantu bakare bachenga sana igo babwatu bwanchani bukurututana weiguru mono lakini bantu babona bari kurututana rero asa urikiro monta abwate ontumwa yaye na bakuye gento kirare aenda nyore kiranga no nyanyumba ekero monto ubwate ontumwa yaye bare n'umungino ye nabo enywamiye kubuneka wetera nenchiro omonto oyo magutumie ontomwa yaye noyo nenchira gutumia ontomwa yaye abakonyane nabwata abantu bande bagocha basoka tiyenywamiye eseng'encho obanyorire gwetera ontomwire yabange lakini riri yakare bantaba bakare mbabwati simi ugo monto gocha kamonyora njarengi tagocha kumuira kiaraka nametwe mukabande n'abantu babwata masikani yari iguru bono rero yiri ngao yaunchukire tugwetirende bona abantu nabagotumia ching'encho cyarero osoma kugamba kuikeria abantu ari barare gutumirwa chibesa lakini kale bantu bagatumirwa besa na simu na besa nchare ngotoka bwangu bune chiabono besa nerebonyi irebonyi ochiarenge gotoka echiarenge chinkong na hende wachiabwate egasi cyare korire enyingi bone binte byonse getobeka amo byatongana birabyo gobiri obobe bori bwo kohererania na kumanyania umboga matoke mbia mona chinga kichao obino togo chigokora uri nabara kugutorera minto mwanya getinge mwaturigereria Ndizi TV
eanche wanjwe ote ancheti to wanjwe anche ke gusigi ito ne chingencho chete kiara chiarenge chiengencho mono asobo menyu boronke nande boisa inegete o manyetena oyo monyaro kone igaki na buya nanso niechi chimbu chikoru aso obwanchani bwito igo chiratokonye mbia mono abagaka aso gusanga mono inturi tukuria reto imanyiria mange twesomeria mange ngo bakera mbia mono aso gutumanya nago semi umugusi wekachinga gichinde umwanchu murigaria tumirane tusanga mange twimanya mange aso muruburi manya kante buna Ching'Igekero cy'umugusi buna botambe gana to wesomina kwimanya mange ekero twesomiri na kurigereria na cy'umugusi yari go ikiamangana na kiari go eti chingencho amo ni chintere cyari gutumeka asenchira yobo eradi wa mangana chire chechi twesomiri twimanyiria mange buna botambe anyako wata kubole konde wensi na bogosanga mona ntwe tobwate gotena semelia mitandao Facebook, Twitter, Instagram na bansema ya YouTube na bogo tobwate irinyara gusanga amo na ntwe asemero bole kubwate kongo kwanelia obotengeri obuya goikomo kubyogocha veterane nkruko Vincent Onyancha mbia mai thank you tenga kelitoke moiwe omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere ugose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton